Икки тыһынча икки хыллаакка хунтаар нэһилиэгэр долгун радио тэрилиэҕиттэн улустааҕы библиотекатында хиттерэ уонна радио диктор буолан биир былаанынан үлэлээн үлэбитин хаҕалаабыппыт. Ол курду культура искусство хонуннарын хуруяаччылар тустарынан киннер айымныларын тустарынан уонна датын темаларга ихитиннери биллери оҥураретибит кепсии беседелери ыытар булбуппут. Ол нэһилиэннэ киэҥ араҥатын хабарга олус табыгастааҕаты. Оҕо библиотеката буоларбыт быһыытынан үүнэр кэнчээрилэри иитиигэ үөрэнээччилэргэ көмө быһыытынан тыһыкки тыһынча икки хыллаакка чугдаара чуорааннар диэн биэриини тэриибитин. Бастаан утаа хунтаар нэһилиэгин Чебурашка детсадын оголорун, уонна хунтаар нэһилиэгин хитте осколларын үөрэнээччилэрин таһаарарытин. Икки тыһынча икки хылтан икки тыһынча уонсылга диэри чугдаара чуорааннар биэри үөрахсылыгар ыяайы хайаандаҕаны тахсар этэ. Онно долгун радио үлэһиттерэ диктордарын көмөлөрө хүрдээх улахан. Оҕолор бериге оҕолор сэрии тыыл бэтэрээннэрэ эһээлэрин, эбээлэрин тустарынан, осколаларын, учууталларын, төрөпбүттэрин тустарынан кэпсииллэрэ, айбыт хоһооннорун, кэпсээннэрин, осторияларын ааҕаллара, уонна араас ырыалары ыллыыллара, хомускоонньуллара. Бу бериилэри хунтаар алын сүһүөҕ осколата бастак икки сүһүснүмэрдээх осколалар үөрэнээччилэрэ, политехнический лицей, интернат, уонна гимназия үөрэнээччилэрэ, учууталлара, уонна библиотекаддер көмөлөөн таһаараллар этибит. Бастака биэрибит китыһынча икки хыллаакка нууча литературатын хуруяаччыта, оҕо хуруяаччыта Самуил Яковлевич Машака ананан тахсыбыта. Бу биэриигэ Миша Иванов, Айта Чирикова, Диана Яковлева, Руслана Яковлева, уонна датын оҕолор кыттыбыттара бу биэрии нуучалытылынан тахсыбыта. Элбэхтик Чебурашка детсад бастатала Галина Афанасьевна Федорова, алын сүһүөҕ оскола библиотекаре Николаева, Индиана Николаевна Күндейцева, бастак нөмердäэх оскола библиотекаре Ирина Николаевна Сивцева, иккис нөмердäэх оскола библиотекаре Светлана Тимофеевна Федорова, үс нөмердäэх оскола библиотекаре Николаева Светлана Николаевна, лицей-интернат оскола библиотекарь Зинаида Яковлевна Иванова, Мария Ивановна Петицына, Санаторно-лесной оскола библиотекаря Микумянова Галина Николаевна, музыкана Николай Дмитриевич Васильев, уонна алын сүһүөҕ осколаттан учууталлар Аммосова Людмила Савична, Алексеева Люция Кирилловна, Константинова Надежда Степановна, Каптасова Надежда Егоровна, Яковлева Татьяна Егоровна, музыка учуутала Сипсева Лидия Васильевна, ыспытыыл ии учуутала Чайнова Августина Николаевна, уонна даҕана атыттар хүрбэҕин кыһыллан көмөлөспүттэрэ уонна долгун радио коллективгэр эмиэ хүрбэҕин макталбын тиэрдиэппин баҕарабын. Чугдаара чуораан биэриигэ кэмнэргэ араас оҕолор кыттыбыттара холобор икки тыһынча 15 сыллаакка бесыйын 12 күнүгөр ууган аллаах биэриигэ маннык оҕолор кыттыбыттара. Хакая Гулхарёва, Арулхан Егоров, Хакалита Еремеева, Шура Игнатьева, Мотя Михайлова, Максим Никитин, Коля Попов, Дарина Трофимова, Вова Федоров, учуутал Анна Афанасьевна Докторова ситихилээхтик кыттыбыттара. Ол эрээри оскол оҕолоро ордугурдук класстар иллэн кэмнэрэ олох хуаҕа диэк көһөп, осколаҕа ыытылар бары тэрээһиннэргэ кыттар барыга өрүүнэн хөбүлэһэр оҕолору билэмнэн бириэмэлэрин аттаран радиоҕа таһаара хүрдээҕи уустугэтэ. Отчолорго хотовый телефон, уонна станционарный телефон Оччолорго хотовый телефон суоҕата станционарный телефон телтелерге бара, уонна бетаҕая ахсааннаах ыалларга бар болан, биүүлэбитер хүрдээх мэһэйдэр үес кетэрэ.
Олиһин 2-12 хыллаака хетеннииггэ Самуил Маршак түрээпти хүссүт баһылыгар оҕолор ганаллаах чугдаара чуарааннары биэриигэ араас оскуоллартан үөрнээчилэри кытыннары бүтэһигин буолбута. Ол курдук ол биэриигэ кыттыбыттара 2 класс үөрнээчилэ Лира Николаева, Платон Ардаахов, Володя Пекицин, Надя Селяхова, Долон Тимофеев, учутана Ежда Степановна Константинова, оны үз нөмендә оскола 2 саакылаахыттан Афоня Тиханов кыттынылбыттара. Ол курдук кекке мэйдертен сиеттерен 2-12 тылларга Владимир Павловатынан оскола учутала Людмила Савична Аммосовна кытта кепсетен кини кылаахын оолорун бу биэриигэ таһаарар булбутум. Амбастан осколага ытыллыбыт хака тылын недиэлеттигер бастабыт оҕолаттахсыбыттара ол биэрибит тылым мин байым диэн булбута, онно кыттын ылбыттара Богдан Иванов, Хакалий Теремеева, Мотя Михайлова, Алеша Попов хитихилэрти кыттыбыттара. Манда дагынан таха Людмила Савична кылааһын оҕоллоро уруттааны, келиндаганы активнайды кытталлар эте. Хака херин сааһын көрсө амбастан биһиэха татыйык чиичааккалар, олиһин үүнэнери университеттерге жулууру, тулууру, төрөбүт дойдуа тапталы иитерге холобур болдун диэн 1914 хыллаакка Людмила Савичнан кытта хүбэлэһэн баран, кини кылааһыгар уусуран литератураны таптаачылары түмсүүлэрэн татыйы терибиппит, уонна биирибит неме татыйык диэн аттаабыппыт. Оҕолор таптыыр иэлэригэр, аҕаларыгар, эһээлэригэр, эбээлэригэр, анаан коһоон суруйаллара, айылха араас көстүүлэрин коһуйаллара, уонна ол хуруйбуттарын радиоға таһаарарбыт, онтон хаамай чулуулара, хунтаар хонуннара улуусха хыатыгар талыллан тахсаллар эте. 2 хылтан 2 сылгадылы оҕолор ганаллаах чугдаара чуарааннар уонна татыйык биэриилэри тиһигин быспакка иилээн саҕалаан ыппыппынан оҕолору киэҥ аартыкка таһаабыппынтан киэн туттасаныыбын. Чугдаара чуарааннар биэриигэ кыттыбыт хазда сүүһүнэн оҕо, уонна келин татыйык литературный түмсүүгэ дьарыктамыта оҕолор олоххо хуолларын булалларыгар, тус бэйэлэригэр кытаанах санаалаах, тулуурдаах, дьүккөйдээх буолалларыгар аартыктарын аспытым, билиэн көрөөн баҕалаах оҕолору иитиспитим, тас эйделиин алтыһарга үөрэппитим, олугун урбутум буолуо диэн испэр үөрэ ханыыбын. Бу кыттыын ылбыт оҕолорго барыларыгар ситиһиилэри баҕарабын.